Саха биллиилээх кыраайы үөрэтээччитэ, этнограба, саха омук культуратын, духуобунаһын, төрүт өйүн-санаатын сөргүтээччи, тарҕатааччы, туруулаһааччы Вильям Федорович Яковлев түһүлгэн саха сэргэтин туһунан үгүс сылларга мунньуммут баай матырыйаалын түмэн үбүлүөйдээх сылынан Сэһэннээх сэргэлэр диэн быыстапканы ааспыт сыл сэтинньи ыйыгар дьон-сэргэ көрүүтүгэр туруорбута. Вильям Федорович культура биэрии быһа бииригэр ыҥырыылаах ыалдьыт быһыытынан кэлэн барбыта. Ол кэннэ биһиги устар бөлөхпүт Саха музейыгар быыстапканы уста бара сырыттыбыт. Таарыйа кэпсээммитин түптээн, таптаан биэрдибит. Онон бүгүҥҥү биэригэ сэргэ туһунан өйдөбүлү, сэргэ аналын, суолтатын, итэҕэлин, сиэрин-туомун, сэргэни оҥоруу мындырын кистэлэҥин туһунан истиэхпит. Ата мин бу Сунтаарга үөскээбит төрөөбүт киһибин. Онно Сунтаар дойдутуттан эһи билэргэ көрдөк түмэллэри тэрийиигэ улахан энтузиаст дьоннор. Ол көрдөк ол герой соструда Бессонов Георгий кини тэрийэн улахан музейы тэрийбитэ. Ол саҕаттан мин үлэлэһэбин. Ол где-то алты сыллардаах буолуон 65 эҥин сыллардаах онно үлэлэһэртэхпин ол Георгий Евдокимович туохтуур этэ. Биирдэ хадаанньа хадааччы биэрэн ол сэргэлэргэ эмиэ көрөҥҥүн маннык кээмэйдэн эйин кэл диэн хадаанньа биэрбитин ону онно үлэлэспитим. Онтон ылача элбэхтик ити музейга үлэлэһэммин бу төрүт культураҕа ханнык былыргы маллар баалларын ону хомуйааһын, ону үөрэтээһин курдук угуллан киирэн барбытым. Ити курдук оттон Сунтаарга ол Элгээйи музейа диэн, Кутаны музейа диэн, итиннэ оскуола музейдара, улахан музейдар итиннэ үөскэтилэн тахсыбыттара. Олорго мин үлэлэһэ сылдьыбытым. Онтон дьэ ити кэлин онтон саҕалааммын бу дойдуну кэрийэммин үксүн дьэ Сахам сирин сүүрбэттэн тахса улуустарын кэрийэммин музей оҥоруутугар үлэлэспитим. Музейга уура отучча төрдүөн сыл курдук үлэлэстим. Ол үлэлэһэ дьоммун онно бу саха культуратын разделыгар это онно үлэлээммин бу экспонаттары хомуйууга элбэх үлэни ыыта сылдьыбыт оннуттан өтөхтөрү кэрийэн дьоннортон көрдөөн бу хаартыскаҕа түһэрэн материал хомуйуу музей оҥорууга элбэх үлэ барар. Ол иһин итинник элбэх сирдэргэ сылдьаммын итини дьэ ол иһигэр буоллаҕыттан сэргэлэрбит биллэн турар улахан болҕомтону уурар этим. Биллэн турар ичэҕинэ 70 сылларга Бу Саха сиригэр бу биһиги духовнай культурабытын үөрэтиигэ улахан үлэ барбыта. Ол курдук Иннокентий Потапов чорооннорбутун суруйбута, ити кымыс чорооннорун ити научнай өттүнэн саамай улахан үлэ ити таххыбыта. Онтон илин өттү хомуспутугар үлэ барда, саха таҥаһыгар үлэ барда, араас орнаменнарга үлэ барда. Ити курдук оттон бу Турар сэргэбитигэр буоллаҕына улахан үлэ оннук суоҕа да, ол иһин буоллаан мин бу сэргэлэри дьэ хомуйарга сэргэлэри бу ордон хаалбыт сэргэлэри түһэрэн түһэрэн хаартыскаҕа түһэрэн үлэни элбэхтик үлэни ыыппытым. Ол курдук хас сылдьыбыт сирим аайы сэргэлэри көрөммүн хаартыскаҕа түһэрэн кээмэйдээн туох сыаллаах туох суруктаах туруоруллубутун ону чуоккайдаһан ону чопчулаһа сылдьыбытым. Ол курдук холобур сэргэ хайдахтан өтөххө билигин көрдөххө иҥнэйэн турар эргэ сэргэ турар буоллаҕа дии. Онтон миэхэ боппуруос үөскүүр бу Хаҥа туруоралларыгар хабыс саҥардаҕына хайдах этэй уонна хайдах сиэргэ-туомҥа туттуллубутай, бу тугунан ханнык мастан оҥоһуллубутай, ханнык киһи туруорбутай диэн итиннэ чопчулааһыҥҥа элбэх сырабын биэрбитим. Ол курдук буоллаан ити сэргэлэрбин барытын биллэн турарынык түһэриэ эрэ бу сэргэ турар эрэ диэн буолбакка истиҥин ис чахчытын чопчулааһыҥҥа үлэ барбыта. Ол курдук оттон ол саҕанааҕы сэргэни туруорууга үлэлэспит, сэргэни оҥорбут, бу ауһуон, тоҕуһуон, 100 саастаах оҕонньоттору кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Олор кинилэр кэпсээннэрин бу маннык сиэрдэн туомнан оҥоһуллуохтаах, маннык туруораллар, бу туруоралларын саҕана маннык этэ, бачча иһирги ким туруорбутун эгинин ону чопчулаһаммын дьэ хас даҕаны туох магнитофоҥҥа устан үлэ, үлэ ыытыллыбыта. Ол саҕанаттан били магнитофону билиҥҥи көрдүк буолбатах ленточнай магнитофоннар комета диэн магнитофонна сүгэ сылдьаммыт биһиги дьэ өтөхтөрү кэрийэн оҕонньоттору кэрийэн ону устар этибит. Уонна хаартыскабыт дьэн буоллаҕына ол эмиэ ол саҕана ол туох буоллаҕа любитель симиэмэ игин диэн оннук маннык кыракый аппараттар этилэр. Олорунан түһэттээммитэ элбэх билиҥҥи көрдөк түһэрдиҥ даҕаны ол туох көстүбэт, онтуккун прояви гынаҕын, хайыыгын, суох даҕаны итиннэ үлэ барар этэ. Онтон төһөлөөх элбэх сиргэ сылдьыбыккар буоллаҕына ол түһэрбитин кэнниттэн ол пленкаҕын буоттугунан кэбиһэҥҥин эмиэ дьэ улахан проблема буолар. Онно иккистээн, үһүстээн барыаххын наада. Төһөлөөх үчүгэй эргили түһэрбитиҥ онно дьэ сууллан хаалааччы эҥин буолар. Билигин буллартан миэхэ 1400-тэн тахса негативтэр бааллар. Бу сэргэҕэ аналлаах. Олорбун этэ туохтааммын холбооммун, ичилэри туохтааммын бу хаста кинигэ таһаардым. Урут буоллаҕына икки бу эмиэ хэттон ыллардаахха то икки кинигэни нуучалыы суруйан турабын. Онтукайбар ол сэргэ туһунан үксүнчэ хайдах көрүҥнээх ханна булуллубутун ону уруйбутум. Онтон билигин буоллаҕына ити бу өйдөөтөхпүнэ сэргэни оҥорууга улахан болҕомто, сиэрин-туомун оҥорууга улахан болҕомто наада эбит. Ол иһин буоллаҕына сэргэ устарыгар анааммын сахалыы дьэ сиэр-туом хайдах туттуллуохтааҕын, хайдах мастан оҥоһуллуохтааҕын, хайдах туруоруллуохтааҕын уонна ол турарга уус хайдах сыһыаннаһыахтааҕын тугун ону үксүн суруйдум. Ол кинигэм буоллаҕына сах саҕаттан саҕыллыбыт Саха сэргэтэ диэн кинигэ. Ити кинигэҕэ үксүн бу саха уустарыгар анааммын ити суруйдум. Дьэ ити курдук биһиги сэргэ арааһа элбэх уонна көрүҥэ да элбэх. Холобур, онтон булбуппуттан көрөн анализтаан көрөр эбит буоллахха 80-тан тахса араас сэргэлэр бааллар эбит. Оттон өссө үчүгэйдик дьиҥник үөрэтэн киирэн бардахха элбэх буолуо буоллаҕа дии. Онтон ити хаамай туоҕа диэн буоллаҕына бу кэлиҥҥи өттүгэр араас баһаар баран, араас ити ону-маны суолу оҥороннор элбэх сэргэ суох буолла. Ол урукку өттүгэр буоллаҕына дьэ колхуостааһын саҕана эҥин дьэ били элбэх алдьатыы эҥин суох буолан уонна улахан баһаар да суох буолан ити элбэх сэргэ иһин ордубут этэ олор ити көрөммүн хаартыска түһэртээбитим ити бааллар. Оттон кэлиҥҥи өттүгэр буоллаҕына ити сэргэлэрбин иккистээн көрөттөөбүтүм буолар почти суох буолбуттар. Үксүлэрэ умайан, сууллан, эргэрэн дьэ туохтанан хаалбыт. Ити курдук оттон сэргэ биллэн турар чороон эйэн хомус эйэн курдук буолбатах. Кини билигин тута сылдьаммыт биһиги итини туохтааппыт. Кини биир сиргэ турар, ол туран сууллар, эмэҕирэр, кини суох буолар. Итини ол иһин буоллаҕына итини дьэ оттон инники өттүгэр буоллаҕына оттон сэргэни туруоруу сэргэҕэ болҕомто билигин саҥа үйэҕэ улаханнык сэргэхсийии барда. Уонна дьоннор бу сэргэни хайдах туруоран сэргэбит буоллаҕына уже билигин ити чороон көрдүк, хомус көрдүк, бренд көрдүк буолла. Бу саха духовнай культуратыгар. Уонна ол иһин буоллаҕына бу сэргэ хайдах туруоруллуохтааҕын, хайдах өйдөбүлүн үчүгэйдик билиэхтэрин наада. Урукку өттүгэр буоллаҕына ити 80 сылларга, 70 сылларга улаханнык үлүһүйүү бара сылдьыбыт, эмискэ билэннэр, эмискэ көрөннөр дьэ бу сэргэ баар эбит, туох эбит, ону араастаан туһаныы, араастаан туруоруу уонна бу сиэрин-туомун билбэккэ уонна ханнык түгэҥҥэ туруоруллуохтааҕын билбэккэ үлүбээй туруорааһын элбии сылдьыбыта. Ол курдук оттон даже тайахчы киһи бастакы тайаҕын өлөрбүт сиригэр онно сиргэ туруора сылдьыбыта устудьуоттар буоллаан ханна үлэлээбит сирдэригэр туруора сылдьыбыттара араас итинник оскуола бүтэрбиттэр эҥин диэн дьэ туох даҕаны уонна хас ыһыах аайы туох юбилей аайы дьэ сэргэ туруоруу сэргэ туруоруу инник улахан буум бара сылдьыбыта. Оннооҕор атын сирдэргэ устудьуоттар үөрэммит сирдэригэр Хабаровскайынан, Красноярскайынан онон сирдэргэ саха диаспоралара сэргэ турарын. Дьэ буоллаҕына, биллэн турар ол сэргэбит ис дьиҥин өйдөбөккө араастаан туруору бар этэ. Онтон саамай кутталлааҕа, саамай сэттээҕэ-сэмэлээҕэ диэн буоллаҕына, ити кэлин үөрэттэххэ, үгүс сэргэлэр туруорбуттара буоллаҕына бу таҥнара туруоруу диэн. Дьэ ити курдук буоллаҕына, дьэ мин элбэхтик туохтан чопчулаһа сатаатым. Итиннэ оннук ол курдук буолан миэхэ хас даҕаны сурук кэлэ сыталлар. Бу таҥнары турбут сэргэҕэ бу араас хомолтолоох сурахтар араас буолаллар эбит. Ол курдук буолла биир сурукка бу суруйбуттар бу эн бу сэргэни үөрэтэр киһи баһаас да кэлэҥин биһиэхэ көмөлөс сэргэбитин кэлэн көр хайдах буола бу Оҕолорбут сыбаайбаҕа туруорбут сэргэлэрэ бу түүн туһаатахтара аайы буолла хара суор кэлэн киирэр олох сатаан олорботулар арахсан эрэллэр оҕолору даҕаны өлөр дьиэлэрэ даҕаны умайар дьэ инник туох бу сэргэбитигэр туох буолла диэн оннук айдаан буола сылдьыбыта. Оннуттан бараммын көрбүтүм буолла кирдик бу таҥнары турар эбит. Ол аата таҥнары турар диэн буоллаҕына дьиҥинэн маһы силисти силискэ үүнэн турар өттүнэн туруллуохтаах, төбө өттө буолу үөһэ туруохтаах. Ол аата буллаҕына биһиги бу сэргэбит үүнэн турар курдук буолуохтаах. Ону булан элбэхтик устудьуоттар эҥин бу бары саллаҕар өттүн үөһэ өттүгэр тураннар таҥнары турар кырыыс сэргэтин көрдүк сэттээх сэмэлээх сэргэлэри туруора сылдьыбыттара. Үксүлэрин даҕаны ити соҕуруу даҕаны ол устудьуоттар туруорбуттары көрдөххө үксүлэрин таҥнары туруоруллубут. Итини Это биллэн турар ити хоруйан туруору буолбатах, ол билбэттэриттэн инник туруордахтара дии. Ол гынан баран ити сиэр-туом быһыытынан өбүгэлэрбит өйдөбүллэринэн ити улахан сэттээх-сэмэлээх сыллабыт. Сэ холобур бу кэннибэр турар сэргэ бар дии. Ити сэргэни була биһиги Нам улууһугар Долоон диэн сиргэ биир өттүнэн холлубут диэн сир ааттыыллар. Итиннэ бу икки сиргэ турар этэ. Ол сэргэ буоллаҕына бу турар сэргэ түөрт ат төбөлөөх төбөтүгэр. Ол түөрт ат төбөтө уонна буоллаҕына ол түөрт ат төбөтүн Хаамай оттотугар чорбох баар. Ол чорбоҕор буоллаҕына оҥо хаһыылаах. Дьэ тоҕо бу туом манныгый, бу туох сэргэтий диэммин буллана олохтоох дьоннортон элбэхтик көрдөһөммүн итини кэпсээннэрин устубутум. Ол кэпсээним маннык эбит. Ити саҕана буоллаҕына бу сэргэни ити дьоннор үксүн Холобур, өрөбүлүүссүйэ иннинэ сэргэни биһи туруордубут диэбэттэр эбит. Сэргэни үүннэрдибит дииллэр эбит. Ол аата буоллаҕына силис өттө аллара төбө өттө үөһэ салбахтаах курдук кундуллар эбит. Уонна буолар сэргэни буоллаҕына бу үүнэ турар бу киһини кытта үөһэни кытта бу сири дойдуну холбуу турар диэн өйдөбүллээхтэр эбит. Ол иһин буоллаҕына бу сэргэлэрин хас сайын аайы айылҕа тиллэрин саҕана сиэр-туом оҥороллор эбит. Ол сиэр-туом оҥороллоро буоллаҕына бу сэргэҕэ туохтууллар эбит. Сарсыарда бу уже турбут сэргэ буоллаҕа дии. Уже эргэрэн эрэр сэргэҕэ буоллаҕына бу дьиэ хаһаайыттара дьэ дьиэлэригэр быйаҥ кэллин, уйгу кэллин диэннэр бу сэргэбит үүннүн чэчирээтин диэннэр сиэр-туом оҥороллор эбит. Уйгу сэргэтин илгэҥэрии диэн. Ол онно сарсыарда күн тахсыыта ол сиэрдэрин туомнарын саҕалыыллар эбит. Ол курдук буоллаҕына киэһэ утуйалларын саҕана ойууртан тахсаннар ити хатыҥ лабаатын дэлби дьөрбө оҥороннор ол сэргэ төрдүгэр уураллар эбит. Сэргэ төрдүгэр уурдахтарына буоллаҕына уурбуттарын дьэ ол сарсыарда күн тахсыыта хабыс-саҥа тахсыыта кыракый оҕолору түөрт саастаах, биэс саастаах оҕолору уһугуннаран туруораннар дьэ ол дьөрбөлөрүн ыланнар ол ол онно сиик түһэр эбит сарсыарда сиик түһэр ол сиигин дэлби ыланнар дьэ бу буйан кэллэ илгэ кэллэ дьэ хаһыта хаһыта оҕолор оонньуу оонньуулар ол дьөрбөнү ыланнар сэргэҕэ ыаллар эбит ол силбиги Бу сэргэни тилиннэрэр, сэргэни көҕөрдөр, сэргэни чэчирэтэр быһыылара. Дьэ ол көрдүк сиэрдээн-туомнаан үөрэн-көтөн дьэ ол оҕолор туохтааннар ол сэргэлэригэр тула бу манна иҥэрэннэр дьэ си ол сиэр-туом оҥоруллар. Онтон буоллаҕына бүтүүттүн кэнниттэн буоллаҕына ити ол эппитим дии ол үөһэ түөрт төбө ортотугар хайаҕастаах диэн ол онно буоллаҕына үүнэн турдун диэннэр буолла тэтиҥ туох титирик төбөтүн ыланнар төбөлөөн бараннар маннык анньан ааһа туруора көрдөххүнэ буоллаҕына үөһэ маннык бу төбөтүгэр титирик курдук тиит үүнэн турарын курдук туохтаах. Ити курдук бу сэргэлэрин тилиннэрэн, сэргэлэрин эдэргэ түһэрэннэр, ингэ түһэрэннэр дьэ оннук уже улахан сэргэхсийии, улахан туох барар эбит. Сиэттиэм оҥороннор. Оннук онно буоллаҕына бу дьон кэпсээнинэн буоллаҕына холобур ити икки ардынан сиэл түһэрэллэр эбит бу сэргэ төбөтүгэр маҕан сиэли, үчүгэйдик сиэли түһэрэн алыбыччы түһэрбиттэн кэнниттэн түүн көрдөхтөрүнэ буоллаҕына ол сэргэлэрэ төбөт харахтара олох кытаран чаҕылыйан көстөр эбит. Ол аата буоллаҕына бу түөрт өттүн, түөрт хайысханы бүтүннүүтүн көрө-истэ турар эбит. Хоту, соҕуруу, илин, арҕаа өттүттэн да араас туохтар били иччилэр туохтар дьаҥнар кэлэллэрин бүтүннүүтүн көрөн-истэн бу олохтоох тиэргэннэрин, олохтоох дьоннорун, бу урууларын, бу улуус дьоннорун бүтүннүүтүн көмүскүү харыстыы турар эбит. Ити курдук киэҥ өйдөбүллээх, ити курдук киэҥ туохтаах сэргэ буолан тахсар. Оттон көрдөххүнэ буоллаҕына бу баҕана иҥнэйэн турар бу. Ону ол дьиҥнээҕини оттон эттэххинэ оннук. Ол иһин буоллаҕына сэргэни ытыктыыллар этэ, сэргэни синник биһиги туруордубут дьээкэ үүннэрдибит дьэн үүнэн турар, чэлигии турар киһи көрдүк киһи эмиэ сиргэ үктэнэн үүнэр киһи сиртэн силистээх мутуктаах көрдүк оннук өйдүүллэр этэ. Сэргэни үксүн тэлгэһэҕэ турараллар. Тэлгэһэҕэ илин өттүгэр. Ол аата була күн тахсар өттүн дьэ күн тахсыытын кытта бастакы күн тахсан кини сардаҥата бу балаҕан аанынан дьиэһигэр киирэрин көрдүк. Оннук. Ол көрдүк буоллаҕына холобур дьиэ баһылыга дьиэ дьоно бу таһырдьа таххан аанаһан таҕыстахтарына күн көрөн ол сэргэ өттүнэн маннык чаҕылыччы тыган турда турар буоллаҕына дьэ үөрүү-көтүү уруй-тоску буолааччыктар. Ол курдук буолан ити сэргэни куруук илин өттүгэр туруораллар. Илин хорох сирдэргэ буоллаҕына туох үстүү сэргэни туруорбуттар бааллар. Ол ол буоллаҕына холобур туох бу бастакы сэргэ буоллаҕына араас төбөлөрдөөх төбөтүгэр буоллаҕына бастакы сэргэ дьэ тойон сэргэ буоларын быһыытынан хотой төбөлөөх өксөкө төбөлөөх илэ эбэтэр буоллаҕына тоҕус эминньэхтээх тоҕус кырыылаах тоҕус болчуохтаах буолааччыктар инник символлары туохта дьаллыктан оҥороллор оттон оттоку сэргэ ол онно буоллаҕына сиэр-туом быһыытынан Бу олохтоох дьиэлээх дьонтон баайдаах, хаамай кыахтаах ыалдьыт кэлэн баайыахтаах. Оттон оттоку сэргэҕэ буоллаҕына эмиэ он үчүгэй дьэ ат төбөлөөх, эмиэ киэргэллээх туохтаах, эмиэ муодьутаҕа сэргэни туруораллар. Онно буоллаҕына бу хаһаайын бэйэтэ, хаһаайын уолаттара, хаһаайын оҕолоро кэлэн баайыахтаахтар. Оттон үһүс сэргэҕэ буоллаҕына эмиэ от өттүттэн бу дьаҥ киирбэтин диэн уонна буоллаҕыттан былыргы дьоннорбут буоллаҕына балаҕан дара буоллаҕына үксүн бытанан олордохтор алаастарынан сыһыыларынан ол олороннор дьэ солун истиэххэ билиҥҥи көрдүк телевизор хаһыат эҥин суох буоллаҕа дьон кэллэҕинэ солуну истэллэр аан дойдуга туох буолан истэллэр ол иһин буоллаҕына бу Саҥа киһи кэллэҕинэ, саҥа дьон кэллэҕинэ олус үөрэллэр, ыалдьыт кэллэҕинэ олус үөрэллэр. Ол иһин буоллаҕына оннорго ананнар үһүс сэргэ дьэ бу үрдүгэр чорбохтоох ол кэҕэлээх, чэктөҥөлөөх дьэ кэпсии-ипсии турар көрдүк диэннэр онно дьэ бу олоҥхоһут кэлэн, кэпсээнньик кэлэн, сэһэнньик кэлэн атын баайдын диэннэр оннук оҥороллор эбит. Ити курдук дьэ эмиэ бэйэтигэр туспа эмиэ сиэрдээх-туомнаах, эмиэ өйдөбүллээх буолар эбит. Ити курдук тэлгэһэҕэ олус элбэх сэргэлэр тураллар эбит. Итинник араас сиэрдэргэ-туомнарга туттуллар халандаардаах диэн, бу сорук буоллус сэргэтэ диэн, оҕус сэргэтэ, ынах сэргэтэ, сылгы сэргэтэ, биэ сэргэтэ эҥин диэн. Уонна Айыыһыт сэргэтэ диэн итинник курдук араас сэргэлэр туруораллар эбит. Биллэн турар сэргэни боростойдук оннук сорох сирдэргэ итинник турар буоллахтарына киэргэтэннэр үчүгэй орнаменныллар, үчүгэй араас дьаралыктарын оҥороллор эбит. Онтуктара эмиэ мээнэ буолбатах, сиэрдээх-туомнаах, эмиэ бэйэтэ туспан туһунан кэпсиир. Холобур, орнаменнарын аайы уонна моонньуларын ол кэрчиктэрэ, моонньуларын ахсааннара эмиэ ол саха өйдөбүлүгэр сөп түбэһэр уонна сиэригэр-туомугар сөп түбэһэр оннук өйдөбүлгэ оҥороллор эбит. Онуттан туспа үөрэтиэххэ, туспа ону билиэххэ, туспа ону быһаарыахха наада. Итинтиктэн олус элбэхтэр. Сэргэни дьиэлээх эрэ киһи дьиэлээх хаһаайын эрэ туруорбат, ойуттар да туруораллар, араас кэмҥэ араастаан эмиэ уларыйар. Холобур, бу кэпсээбитим көрдүк буоллаҕына, сэргэни атыннык ааттыахтан эмиэ сөп. Холобур, бастаан буола тураралларыгар дьиэ сэргэтэ диэн, иккис онтон кэлин буоллаҕына түктүөлээх сэргэ диэн баар буолар эбит. Ол түктүөлээх сэргэ диэн буоллаҕына, көрбүөччүлээх сэргэ диэн эмиэ баар буолар эбит. Түктүөлээх сэргэ, ол көрбүөччүлээх сэргэ диэҥҥэ буоллаҕына, холобур, Бу дьиэттэн биир эмэ киһи ханна эмит ыраах бардаҕына, урукку өттүгэр буола ох саатаны ытан хаалларар эбит. Кэнники кэмнэргэ буола сорох сир бултуу бардаҕына быһаҕын анньан хаалларар эбит. Холобур, дьахтар барар буоллаҕына бу баттаҕыттан тугун тараанар тарааҕын анньан барар эбит. Оччоҕуна буоллаҕына ол олохтоох дьоннор ону көрөннөр дьэ бу киһилэрэ хайдах сылдьарын ону туохтулар. Холобур буоллаҕына бу охсуһа сэриигэ кыргыска барбыт киһи буоллаҕына ох саата төрдүттэн батары киирбит сириттэн хаан тохторбут буоллаҕына дьэ бу киһибит дьэ хайдах эрэ буолбут араанньы буолбут дуу хайдах буолбут дуу диэн буолар. Онтон ол төрдүгэр буоллаҕына аны туран ол үчүгэй сүмэһин тахсан көҕүрэн киирэн бардаҕына оо дьэ кыайыы буолбут диэн буолар. Дьэ курдук билгэлииллэр эбит. Онтон ол ити быһахха итинник билгэлээһин бар. Ол ата буоллаҕына дьэ ол билгэлээннэр көрөннөр бу киһилэрэ хайдах сылдьарын ону билэллэр эбит. Аны туран булаттан сыбаайба буолар буоллаҕына эмиэ сыбаайба сэргэтигэр араастар бааллар. Уруу сэргэтэ диэн буоллаҕа. Былыргы өттүгэр буоллаҕына уол киһи кыыһы сүктэн кэлэр. Ол сүктэн кэллэҕинэ эмиэ сэргэ туруораллар эбит. Ол сэргэлэрэ буоллаҕына эмиэ араастаах буолар эбит. Холобур буоллаҕына Болугур айыыта, Алтан айыыта эҥин диэннэр баар буола сылдьыбыттара. Ол холобур Болугур айыыта сылдьар сиригэр Оннук сэргэлэри улаханнык сэрэхтээхтик тураллар эбит. Холобур буоллаҕына, үрэх биир өттүгэр Болугур айыыта барар, биир өттүнэн ааспат сиригэр буоллаҕына, ол Болугур айыыта ааһар сиригэр уруу буолар буоллаҕына, сэргэни туруоран бараннар, үчүгэйдик оҥорон бараннар, кини ол сыбаайбаһыт дьоннор кэлиэхтэрин иннинэ түүн суорҕанынан куһаҕан суорҕанынан бүрүйэн хааллараллар эбит. Ол аата була болугур айыыта кэлэн бу дьэ киэптаан дьэ бу дьоннор дьэ айгыраан эрэллэр диэн быһа охсон ааһыа диэннэр ол куттананнар ол сэргэлэрин кистээн эһэллэр эбит. Онтон ол сыбаайбалыыларын хаҕан аһаннар дьэ сыбаайбалаан этэн-тыынан сиэрдээн-туомнаан эмиэ итинник туохтул. Ити курдук араас сиэрдэр-туомнар эмиэ уларыйаллар эбит. Ол араас иччилэр, эҥиннэр сир дойду аайы элбэх буолла. Холобур, бу Амма диэки Болугур айыыта, туох диэки Алтан айыыта, Бүлүү диэки Алыһардаах, Сунтаар диэки Хуордьа Толбонноох эҥин көрдүктэр ити улахан айыыларга итиннэ элбэх итэҕэллэр, элбэх сиэрдэр-туомнар буолаллар эбит. Олорго сөп түбэһиннэрэннэр итинник уларыйыла таххаллар эбит. Холобур, биһиэхэ буоллаҕына, эмис дьиэһэргэ көстөн турар биир сэргэ, сэргэ буолуо да көмүү. Ол көмүүгэ буоллаҕына аттаах көмүү. Ол өлүүгү кытта, ол хаһаайыны кытта икки аты көмпүттэр. Ол биир атта буоллаҕына киэргэллээх эбит, биир ата буоллаҕына сыбыдах эбит. Киэргэллээх атын төбөтүгэр төбө өттүгэр сэргэ туруорбуттар. Ол сэргэҕэ баайбыттар уонна бартын көмөҥ ааспыттар. Ота дьиҥинэн буллаҕына туох туолар эбит. Ол сэргэ оннугар кулут киһи тутан баран онно эмиэ иккиэмиэхтээхтэр эбит өлөрөн баран. Ол оннугар оттон кэлиҥҥи кэмнэргэ чэ ол сэргэ кулут оннугар сэргэнэн турар буолааччыбыт. Оттон холобур бу сэргэ турар дьачаахтаах сэргэ. Бу сэргэ остуоруйата дьэн маннык. Сунтаарга буолана Обуйаан диэн сир баар. Ол Обуйаан диэн сиргэ буоллаҕына бу улахан эмиэ баай киһи өлбүтүгэр аттаан, энньэ кулуттаан көмөөрү гыммыттар. Ол көмөллөрүгэр буоллаҕына ол хантан эрэ ол били көмүллүөхтээх киһи истибит, истэн баран ол көмүллэрин саҕана куотан хаалбыт. Ол куотан хаалбытын буоллаҕына ол ол дьоннорун да эмиэ ойуунунан туохтааннар ол бу сэргэ маннык сэргэ оҥороллор бу сэргэ ачаахтаах сэргэ. Уонна буоллаҕына ол сылгыларын өлөрөн бараннар төбөтүн быһан бараннар тириитин сүлэннэр үөһэ туох туорай маска уҥуох үрдүнэн туох оҥороллор куочай оҥороллор. Оттон ол төбөтүн буолар бу сэргэннигэр анньаҥ ааспыттар этэ. Ону ол биһи хаарбытыгар көстүбүтэ ол биир. Оттон ол куотан хаалбыт киһи оннугар буоллаҕына бу сэргэ турараллар энньэс энньэс сэргэтэ диэн. Оннук курдук ити кэпсээн бар. Ол чахчы бу биһи хаһан көрөн аны туохтаан ол кэпсээбиттэрэ оннук чахчы эбит. Ол банныгар ол эргитэ бөтө баар этэ, ол үөһэ куочайдара баар этэ, оннан туох. Ити курдук. Төһө холобура раскопкаларга ди көмүүлэргэ төһө сохраненный буолар нучулу эттэххэ? Ото ото ол дьоннор да Оһуох сэргэлэр. Ээ. Мас буоллаҕа. Ото мас буоллаҕа мас хайдах эргэрэринэн уонна хайдах иһириттэн эмиэ сииктээх сир буоллаҕына эрдэ эргэрэр холобур иһин кураанах соҕус чэлгиэн соҕус сиргэ уһуннук турар уонна хайдах сиргэ турарыттан ол бадарааннаах туохтаах сииктээх да сиргэ турарыттан оччоҕуна эмиэ онтон уонна буоллаҕына төрдүн үксүгэр сэргэ уһуннук турааһына диэн буоллаҕына бу төрдүн үчүгэйдик оҥоруохха наада. Төрдүгэр буолан улахан болҕомтону ууруохтарын сөп эбит. Оттон биһиги хаһан көрүүбүтүгэр буолла хаста сиргэ маннык сэргэлэр бааллар. Сэргэ уһуннун туһуннук турдун диэннэр буоллаҕына сэргэни төрдүн кулуһуҥҥа хорутуллар эбит сантиметр кырдык хоруотааннар тула хоруотаан бараннар ондо оччоҕуна буоллар чииҥпэк оннук тураран кээһэллэр эбит или эбэтэр буоллаҕына туохтуу хатырыгын хастаабакка оннук бэйэтин сымалатыгар иҥирэр бараннар эмиэ турараллар эбит или эбэтэр буоллаҕына сымаланнан биһэннэр холобур туох диэн сэргэни туруораллар үксүгэр маннык гыналлар эбит. Туруорахтарын иннинэ сэргэ тугун сэргэни хатырыгын хастыыллар. Хастаан бараннар салгылаталлар. Салгылатан бараннар буоллаҕына ол тугу тиит лабаатын уонна тугун сымалатын оргуталлар. Оргутан бараннар сылгы сааҕар сылгы иигэр буккуйаллар, буккуйан бараннар хотоллор. Оччоҕуна хоттохтон хотон бараннар күн уотугар оннук иҥэрдэхтэринэ кииллийэн хаалар. Иилэ бэтэр буоллаҕына ол оннугар оннугар туойу кытта буккуйаллар. Туойу кытта буккуйан бараннар эмиэ оннук хотоллор. Оччоҕуна эмиэ кииллийэр. Ити курдук элбэх тугу бөҕөргөтөр ньымалар. Бөҕөргөтөр туохха майгыны тутуһаллар. Оннук элбэх итинник туохтарга. Итини мин кинигэбэр суруйабын, хайдах оҥоруохха, хайдах туохтуохха диэн, ону сиэри тутуохха диэн. Ити оннук так уонна оттон ол биир сиргэ буоллаҕына дьиҥинэн билигин 200 ду 300 тыһыл турбут сиргэ дьэ хаарбах буолла. Холобур мин биир сиргэ көрбүтүм буоллаҕына ол хоргуҥҥа оргутаннар маннык туой туох хоруо оҥороллор эбит уонна хоргуну оргута оргута онно эргитэннэр ол иҥэрэллэр эбит. Оннук сэргэ турбута билигин олох чэлгиэн курдук турар. Ол онтукпут буоллаҕына ол баһаар туох ол иһиргэ уот баран бүтүннүүтүн сиэн ааспыт. Эмиэ уот буолан Үксүн өтө тас туохтар бүтүннүүтэ баһаар эҥин туохтааннар сиэннэр уох буолаллар эбит. Аҕыс сылбар хайдах үлэлээбиппин хайдах бу сэргэҕэ уонна музейга үлэлээбитим туһунан уонна ханнык сирдэргэ хайдах үлэлээбитим туһунан сырдата сырдатыллар. Оттон сүнньүнэн мин бу сэргэнэрэ үөрэппэт үөрэппэтэх киһибин этнограф буоларым быһыытынан бу сэргэ даҕаны араас былыргы маллар хайдах сиэрдээх-туомнаах, хайдах билигин туһаныахха, хайдах билигин сиэрин-туомун оҥоруохха, сиэри-туому хайдах тутуһуохха диэн өйдөбүлгэ үлэлээбит киһибин. Ол иһин буоллаҕына үксүн мин бу кырдьаҕастары кытта дьэ бу били комета дьэ муҥай устан дьэ кэпсээннэрин устан кинилэр кэпсээннэриттэн элбэх туохтары өйдөбүллэри ылбытым онтон билиҥҥиэҕэ дылы туһалыы сылдьаллар ол туһунан үс хатыҥҥа үлэлиир бириэмэбэр элбэх сэргэлэри элбэх баҕатары ол өйдөбүлтэн оҥорон турабын Уоннаттан бу ойуннаабыт дьоннору кытта кэпсэтэн, ойуннаабыт дьоннор хайдах бу сиэрэ-туому тоҥороллорун, сиэргэ-туому хайдах сылдьыбыттарын, ону кэпсээн, ону көрдөрөн, ону туохтан көрдөрөллөрүн ол киинэҕэ устаммыт биһиги эмиэ оннук таһара сылдьыбыппыт. Уонна оттон үксүгэр буоллаҕына бу сир түннүктэрэ фольклорист дьоннор уонна сир дойду аайы инник айылҕалаах былыргыны билэр сир түннүктэрэ бааллар. Олору кытта элбэхтик алтыһан үлэлии сылдьыбытым. Кинилэр ыйан көрдөн дьэ бу сирдэргэ кирдээн көрөн оттон Оттон дьиҥинэн ол хараххынан эрэ көрүү буолбатах, үөрэтэр буоллаххына хаһан, хайдах оҥоһуллубутун билэн, эмэҕирбитин хайдах эмэҕирбит сирин ону хайдах төбөлөөҕүн, туох оҥоһуллубутун ону билиэххэ көрүөххэ наада буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына ону ыйан кэрдэн, ону көрөн ол туһунан бу кэпсэнэр. Тэ уоннаттан үксүн Бу саха сэргэтэ элбэх бу саха эһииригэр буолбакка аан дойду үстүнэн тарҕанарыгар аан дойдуга хайдах ситимнээх, хайдах туохтаах өйдөбүллээх сиэрбит туоммут өйдөбүллээҕин саха сиэрэ-туома хайдах өйдөбүллээҕин эмиэ үөрэтэ сылдьыбытым. Ол курдук бу соҕурууттан холобур учуонайдар кэлэннэр бу Аполлоников Александр Викторович диэн наука доктора кэлэн бу күзүүнү реставрациялаабыт киһи кэлэн манна үлэлэһэ сылдьыбыта. Ол кини манна кэлэн манна биһиги бу саха кириэппэһин тугун манна хаалбыт тугун надвратный башня диэни ону реставрациялаан туруора сылдьыбыппыт. Ол туһунан манна кэпсэнэр уонна ол кинини кытта сылдьаммыт биһиги ол Халымаҕа, Сатабаҕа диэн Станчикка диэн, Засибирскайга диэн сылдьаммыт биһиги ол сирдэри көрөммүт бу хайдах тутуулар барбыттарын онно үөрэтэ сылдьыбыппыт. Итиннэ элбэх үлэлэр барбыттара. То уонна бу Суоруна Моллоон эмиэ биһигини кытта сылдьыспыта. Итини кини элбэх ол саҕана буоллаҕына Бу салбахтаах сэргэ диэн баар эбит. Холобур буоллаҕына салбахтаах сэргэ буоллаҕына һэттэһэр халбахтаах чолбон суру сэргэтэ диэн баар. Ол остуоруйатыттан улахан кэпсээннэр онно үөһэ сулус уолаттара кэлэннэр биир Бу дьиэлээх киһи кэргэнигэр кэлэннэр ол кини кутун-сүрүн үнтүрүтэн илдьэ барбыттар диэн ойун кэпсээһининэн бу маннык сэргэни туруорбуттара эттэ. Салбахтаах ол туһунан мин кинигэбэр суруйабын. Уоннаттан ол бу манна холобур уонна хаамай сүрүн өйдөбүллэр буоллаан ити хайаҕа суруктарга элбэх өйдөбүллэр бааллар. Хайаҕа суруйуу бу былыргы таас үйэттэн саҕаламмыт ходуһунньуктар онно элбэҕи уруһуйдаан, элбэҕи туохтаан бу өйдөбүлү биэрэллэр. Олору буоллаҕына биһиги элбэхтик эмиэ үөрэтиигэ үлэлэһэ сылдьыбытым. Ити курдук дьэ бу сэргэлэри, дүҥүрдэри араас көмүс иһиттэн хомуһун хайдах туһаналларын буоллаан аан дойдуга хайдах эбитий диэн эмиэ үөрэтэ сылдьыбытым. Ол курдук буолан бу Мексиканнан, Франциянан, Италиянан, араас ити Калифорниянан индеецтэр хайдах тутталларын эҥин көрөн мин бу үлэлии сылдьыбытым. Итиннэ туохтар уонна бу хоту норуоттар буоллаҕына биһиги бэйэбит бииргэ олорор норуоттарбыт бу эбээннэр, эбэҥкилэр, юкагирдар хайдах эмиэ сиэрдээхтэрин, туоннаахтарын, булка туохтаахтарын эмиэ үлэлэһэ сылдьыбытым. Олор көстөллөр. Сунтаарга улахан моой тиит төрдүгэр турар этэ. Ол аата буоллаҕына ол олохтоохтортон туохтаатах кэпсэтэн биллэххэ буоллаҕына бу сэргэ дойду иччитигэр киирии диэн. Ол аата буоллаҕына төрүүр-үөскүүр өйдөбүлгэ улахан болҕомтолон ураллар этэ. Бу элбэх оҕолоох, элбэх дьоннор биһиэхэ, бу сахаларга хаамай баай дьоннорунан ааҕаллар. Элбэх оҕолоох дьон оҕолоро кэлин кинилэри халгыахтара, кинилэри байытыахтара диэн өйдөбүллээхтэр. Ол баай буоллаҕына баранан хаалыа, суох буолуо. Оттон оҕо диэн ол курдук төрөөһүн, үөскээһин туохха элбэх өйдөбүлү баар этэ. Ол иһин буоллаҕына бу төрүүр үөскүүр өйдөбүлгэ буоллаҕына бу сир дойду холобур халлаан уонна сир исчиһэллэр диэн өйдөбүллээхтэр. Ол аата кинилэр бэйэлэрэ туохтан алтаһаннар төрүүр үөскүүр бу айылҕа ситэр, айылҕа тиллэр, сайын буолар, сибэкки үүнэр, туох күн көрдөҕүнэ ордо туран кэлэр диэн оннук өйдөбүлгэ бу итинник өйдөбүллэртэн таххыбыт бу сэргэлэр бааллар. Бу сэргэ айыы сэргэтэ диэн бар. Бу оннук хайдах эрэ айылҕаттан бэйэтэ айдарыллан үөскээбит мастартан инник сэргэлэр оҥороллор эбит. Ол аата буоллаан бу төрдө биир. Онтон буоллар иккиҥэ хайдан баран арахсан бу үөһэттигэр эмиэ холбоһор. Онтон эмиэ арахсар. Ити сэргэн итинник маһы буланнар буоллаҕына туруораннар бу оҕо төрүүрүгэр эрэйдэнэр дьахтарга буоллаҕына балаҕанын таһыгар эмиэ кини сытар сирин диэки эргинэ тураран бараннар маны бу кини ис таҥаһын ийэтэ ылан бу күн хоту алгы-алгы таһаарар оччоҕуна чэпчэкитик төрүүр. Ол оннук. Оттон бу маннык сэргэлэр буоллаҕына бу хайа иһигэр хайаҕастаах сэргэлэр буоллаҕына эмиэ кыыс дьонуттан сүктэн бардаҕына ону аан дойдуга хайдах сылдьарын көрө сылдьыахпыт диэннэр онно кинилэр бу маннык хайаҕастаах бу төгүрүктээх түктүө көрбүөччүлээх сиринэн тураллар. Ол аата кинилэр туора түһээтэхтэринэ туох эмит кыыстарыгар буоллаҕына бу мантан көрө сылдьаллар. Манна көстөр диэннэр оннук оннук хайаҕастаах оннук эргинэ тураллар. Бу сүктэн барарыгар оннук турараллар. Так, уонна оттон бу холобур бу муостаах сэргэ баар дии. Ити сэргэни сэргэ буоллаҕына остуоруйаттан маннык хаҥа дьиэни киирэллэригэр сэргэ турараллар. Өһүөргэтэ диэн. Дьэ ол курдук турарын ол кини харыстыахтаах, кини харайыахтаах бу дьиэ туун. Онтон буоллаҕына ол да үрдүнэн буоллаҕына туох биир туохха бу иһиргэ буоллаҕына улахан ыарыы кэлэн иһэр диэн оннук кэпсээн барбыт. Ол иһин буолан ойуну ырбыттар, ойун буоллаҕына кэлэн да ол ону кытта оккуһарга дьэ ол сиэр-туом тэринэр. Уонна буоллаҕына этэр бу эһиги ааҥҥытын сабыҥ, түннүккүтүн барытын саптыҥ уонна олох биир даҕаны киһи мин ол сылдьарым бириэмэ бүтүөм дылы аҕаны арыйан көрүмэҥ диэбит. Онно буола биир кыра оҕо ону туохтаахка ол энтиэһиргэ ба туох буола турарын көрөр. Ону ааны иһэгэтэн көрбүтүгэр дьэ ол ыныраа киһи ол оҕуһу кытта хасса сылдьан өлөн хаалбыт. Онтон дьэ айдаан баа буолар дьэ. Ол дьиэҕэ буоллаҕына араас дьэ ыарыы бөҕө таххар, уоспа кэлэр, эҥин кэлэр. Онтон эмиэ бу хаһаайын дьэ ойуну ыҥыран туохтуур дьэ хайдах дьэ манна буолабын диэн. Ону манна ойун көрбөччүлэринэн көрөн баран этэр бу сэргэҥ таһыгар муостаах сэргэни турар оччоҕуна оннук турдаххына ол туох дьаҥ уоспа ыарыыта эйигиттэн. Бу манна чугаһыаҕа, манна кэлиэһуоҕа диэн. Ол иһин бу маннык сэргэни муостаах сэргэни турараллар. Ити муостаах сэргэ буол кыргыз сэргэтэ диэн эмиэ баар булааччык, онно буоллаҕына холобур улахан дүлүҥ ыланнар эмиэ маннык үөһэттинэн манна салҕа халҕыы уйуммут мутуктардаах маһы турараллар. Ол мутуктарыгар буоллаҕына били кыргызчанна сүүрдэн кэлэннэр тэһииннэрин быраҕаннар бараннар ол туох эмит алдьархай таххаары гыннаҕына төлөххөннөр түргэнник барарга онно сөп түбэһэр эргэлэр бааллар. Дьэ ити курдук ыраас сэргэлэр бу иһиирэр сэргэ сэргэ диэн баар. Иһиирэр сэргэ диэн сата сэргэтэ холобур. Ол онно улахан туох эмит таҕыстаҕына ардах кураан дьыл буоллаҕына ардаҕа түһэрээри гыннахтарына бу эмиэ ол айылҕалаах киһи кэлэн алҕаатаҕына ыча бу иһиирэр эбит иһиирдэҕинэ былыт кэлэн ардах түһэн бу иһирин үөлсүтэр эбит или эбит олох кураан булаары гыннаҕына эмиэ ол алгысча кэлэн алҕаатаҕына эмиэ ол иһиирдэҕинэ эмиэ ол тохтоон үчүгэй туох дьыл буолар эбит. Чэһичи курдук эргэлэр бааллар. Тугунна холобур бу эргэ баар дии. Бу эмиэ мантык төрдүттэн эмиэ бу арахсан маннык үүнэн таххар. Ишини буолланна баяна эргэтэ дииллэр, ишинне инник сэргэни буланна турурдахтарына че ботуруоннарын, быһахтарын, бултуурарынахтана сааларын тугун таһаараннар алгыллар ботуруоннарын эҥин оччону табар буолуохтаах. Ол иһин Байанайга диэн ааттаан Байанайдаах буолун диэн ичинник кэргэн туруораннар ити Байанайдаах сэргэ диэн оҥороллор. Ити курдук тоҕуоннаттан бу кэлин биһиги үксүн ыһыахпытын аан дойдуга көрдөрөөрү, аан дойдуга таһаараарыбыт бу ЮНЕСКО харыстабыла киллэрээрибит биһиги араас Американнан, Калифорниянан, Франциянан, Мексиканнан, Турциянан эҥин биһиги ыһыах турарын көрдөрөр сылдьыбыппыт, олор бу көстөллөр. Ити холобур Францияҕа, Калифорнияҕа, Мексикаҕа, Турцияҕа ити курдук. Уонна буоллаттан доҕордоһуу сэргэлэрин диэн туруттуубут араас сахалар бараннар буола аан дойдуга бараннар эмиэ үлэлээн хамсаан эмиэ олорбут өлбүт уҥуохтара хаалбыт сирдэригэр эмиэ мантан сир буор ыламмыт эмиэ сэргэ туруораммыт ол доҕордоһуу өйдөбүнньүк сэргэлэри диэн туруортуубут. Та уонна бу бу ити баарын кэпсээбитин курдук төрүүр үөскүүргэ эмиэ элбэх сиэрдэри туоманнар оҥороллор отон холобур ити араас дьалтаттары диэн сиэрдэргэ туомҥа бу икки эмэҥэттээх Эргэни тураллар. Бу буола үс сылга туруллуохтаах. Үс сыл, үс сыл маны ыһыах оҥороллор. Ыһыахха буоллаҕына холобур бастакы туохха буоллаҕына Обуйаан диэн сиргэ Сунтаарга оҥорбуттар этэ. Холобур үс сиргэ туруллубут. Бастакы сиргэ бастакы түһүлгэлэрэ буоллаҕына олох кыра. Бу биир сэргэлээх уонна манныктаах. Онтон иккис сиргэ арыйта иччи Эйгэ буоллаҕына бу икки сэргэлээх эмиэ. Онтон үһүс туохха бүтэһиккэ буоллаҕына үс сэргэлээх кыракый инник. Бу холобур кыыс өттө, бу уол өттө. Онно кыыһы буоллаҕына ол сиэр-туом оҥороллоругар таҥыннараллар. Ол холобур сахалыы таҥыннаран дьэ байбарлаах туох ырбаахы кэтэрдэн бэргэһэ кэтэрдэн уол уонна кипти уураллар уолга эмиэ ол курдаан эҥиннээх куһааттаан бэргэһэлээн эмиэ уол көрдүк оҥороллор оттон бу сэргэбит буоллаҕына бу төрөтөр ууһатар туохха өйдөбүлгэ бар бу сүнньүнэн сексуальнай соҕус өйдөбүллээх ыһыах манна араастар ол дьахталлар мунньаннар ол арааһынай бу эр киһи күүһүн, дьахтар күүһүн таһаарарга онно сөптөөх сиэттэн барар. Онно туһунан суруллар. Ол туһунан була Ксенофонтан элбэхтик суруйбута, учуонайдар да син элбэхтик суруйбуттара. Тэ ити курдук уоннаттан бу холобур маннык кыра киһи эмиэ бааллар олох. Биир сиргэ буллаҕына туохха Холум оһох кэннигэр оттон көмүлүөк оһох хаха туоҕар дьиэтигэр ол кэннигэр маннык сэргэлэр тураллара тураллара бар үстүү эргэлэр эҥин быыкаа сэргэлэр ол өйдөбүлүн буоллаҕына олохтоох дьоннор кэпсииллэринэн бу. Чөчүөккэҕэ аналлаах эбит. Этэргэ дылы домовой курдук, дьиэччитин курдук. Ол холобур оҕотох хааллаҕына хайаан даҕаны ол туох кэнниттэн тахханнар ол чөчүөккэлэр тахханнар оонньоһоллор эбит. Оонньоһон бараннар ол этэллэр эбит. Ол мин туспунан олох кэпсээмэ, кэпсээтэххинэ дьол чичии буолуо диэн. Онуттан оҕо курдук буолан хорҕотор кэпсээн кээстэҕинэ, дьэ ол туохпут дьэ чөчүөккэбит кыыһыран араас быракаастары оҥорор эбит. Ону оҥорбутун диэннэр буоллаҕына, ол сэргэ көмүлүөк кэннигэр маннык сэргэни туруоранна туспа оонньуур сири оҥороллор эбит. Онон оҥороталлар эбит. Дьэ, ити курдук Ото бу үс сэргэ эмиэ турбут эбит. Бу үс сэргэ? Ото бу эмиэ дойду сэргэтэ диэн. Дойду эмиэтин дойду. Ичинник сиэрдэттонун олус элбэхтэр. Мен кинигэбэр туруйабын, кинигэбин баһалыста ааҕыҥ саха сах саҕаттан саҕаламмыт саха сэргэтэ диэн кинигэлээхпин. Оттон мин музейга үлэлиир киһи быһыытынан уонна музейга бу сиэр-туом оҥорорго уонна музейга көрдөрөргө анааммын буоллаҕына бу экспонаттары хомуйар идэлээх оннук исписэлиис буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына бу дьоҥҥо сэргэҕэ тыл көрдөрөөрү, дьоннор сэргэҕэ кэпсээрибин, хайдах сиэрдээх-туомнаах буолуохтааҕын ол иһин бу аҕаламмын көрдөрөбүн. Онно биллэн турар ол саха сиэрин-туомун тутуһабыт, тутуһаммыт, онно алҕааммыт, туохтааммыт, көрдөһөммүт итини бу хаһан аҕалабыт. Оны сэргэ тула сомоҕолоһуоххайыҥ, сэргэ төрдүттэн тирэнэммит биһиги бу саха дьөһөгөй өйдөбүлүнэн бу айыылар оҥорбут сахалар сыаннастарыгар тирэнэммит биһиги Халгыы олохпутун саҕалаан бу сиэри-туому тутуһан сиэрдээх олоххо тиийиэхэйиҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Тэһэчи курдук. Саҥа кэм учуонайдара, эдэр көлүөнэ эрчимнээх үлэһиттэрэ Вильям Федорович Яковлев мусуой фондатыгар туттарбыт матырыйааллара бүгүҥҥү күҥҥэ тэҥнэммэт күндү кылаат буолалларын бэлиэтииллэр. Эргэ диэн биһи бу саха омугар элбэх уоталаах буолар. Аны биһи бу көннөрү дьон да вот өйүгэр санаатыгар көннөрү ат баайар эрэ диэн өйдөбүллээх курдук саныыллар. Ол гынан баран оннук буотах. Вот эргэ диэн элбэх маннык суолталаах туох буолар ону биһиги туох диэн классификациялыыбыт деревянный ритуально-обрядовый столб ону бу быыстапкабыт арылларыгар Вильям Федоровичтыын наһаа бэккэ үлэлээтибит бэйэбитигэр даҕаны элбэҕи биллибит көрдүбүт диэхпитин сөп араас сэргэ быһыыта араас элбэх суолталаах эргэлэр бааллар эбит диэн Онно бу тыа дьоно буоларбыт быһыытынан да бары тыаттан төрүттээх буолла. Ону биһиги диэн арааһын көрөн билэн бу импиир интэриэскэ интэриэс тардар бу. Ону тон туох бу Вильям үксэ билэн биһи бу эргэ туһунан элбэҕи билэбит Вильям Федорович көмөтүнэн диэтэхпитинэ улаханнык сыыһа-уохпут. Холобур, бу саха норуотуттан да вот учуонайдартан именно бу эргэни эрэ чинчийэбин диэн үөрэппит кини эрэ буолар. Вот онно бу тон хомойуох иһин бу биһи бу республикабытыгар бу ойуур баһаардара бөҕөтө буолаллар. Араас элбэх катаклизмнар, ну вот Уонна бу маспыт мас туохтар памятниктар түргэмаатык бу үтэн химэлийэн хаалаллар. Ону бу Вильям Федорович бу хеттону саха уонна сылардаахха бу чинчийбит бу хааска түһэттээн үчүгэйдик описание оҥорон хаалларбыта олус бу саха культуратын бу хаалларын туһугар диэн тух көмөлөһөр. Чинчийэргэ бу кэлиҥҥи бу аныгы учуонайдарга олус күүскэ көмө буолар. Оттон студент эрдэхпиттэн экспедицияларын сылдьабын. Олус сэргээн бу научнай руководителлэрбин кытта, университеттары кытта сылдьан. Оттон араас элбэх көрөөччүбүт. Холобур да Ньурба, Хунтаар, Үөһэ Бүлүү, Бүлүү, там билиҥ эҥээр өттүгэр игин дьон. Онно бу кыччыгый маннык ойуурдарга аннык эмэгэттэр игин көстөөччүлэр. Холобур да Хунтаарга бу итон ол Вильям Федорович уже үөрүппүт туохтара памятниктара. Ону баран уточняйдаан бу хайдах состояние тураллар эбитий диэн көрөргө диэн. Ону үчүгдүк тураллар. Вот онно тон импиир бу туох уруккулун курдук состояниеҕа буолах буолла дии. Ону үчүгдүк түһэрэн хайаан үөрэтэн чинчийэн оннук ааһааччыбыт холобура. Ону Картатын ыйар буоллаҕа дии манна баар, манна баар. Аха. Ну, Вильям Федорович туһунан билэн Атлас памятника Сунтаска улуса диэн баар кинигэлээх үчүгэй. Онно били карталарынан ыйын уруһуйданан оҥоруллубуттар этэ. Туох баар памятниктар, туох баар нэһилиэктэр. Онно онно бу ким көмүүтэ нобоҕунан ыйдаран холобура бу ким көмүүтэ буоларын, бу маннык араҥас ханна турарын, диэн быһа холоон оннук иһин чоккой соҕустук оннук оҥорбут этэ. Онно бу ыйдара сылдьан оннук биир сыл оннук үлэлээбиппит. Уопсайынан бу туох музей үлэтэ наһаа уустук. Но вот туохтар ирдэбиллэрэ наһаа элбэх. Ону бу мас ирдэбилгэ оһуобунна элбэх. То мас диэтэххэ бу туох уһун үйэтэ суох туох материал буоллаҕа. Онно хатан кууран, эмэҕирэн, түтэн химэлийэн хаалыахтарын сөп. Ол иһин бу хранилищеҕа эҥин ыытарыгар туох специальный маннык условияларынан көрүннэн ыытыахтаах маннык хранилище үчүгэйдик хараллан биир постояннай температураҕа влагата постоянно биир уонна били күн уота киирбэт иһигэр оннук туруохтаахтар оннук иначе туох уже алдьанан киирэн бараллар Бу аҥаардас бу эргэлэр барыта бу итигин Вильям Федорович тухтара бу. Бу хаһан эрэ аҕалан туттарбыт материаллара. И то бу биһиги көрдөрбүт туохпут кыра чааһа. Отой олох кыра. Дьиҥинэн бу туох буоллаҕа дии. Наһаа элбэх материаллардаахтар. Остоон бу эмэгэт, Хэргэ киэнэ бу хэргэ холобура центральный туохпут экспонаппыт туга хаама улахан буотах холобура холобур маннааҕар 200 төгүл улахан хэргэлэр бааллар холобура ону харайын ишшаҕын турар ону ну чисто физически оны кыайан ханна даҕаны көрдөрбөккүн буоллаа дии ону уһун потолоктаах дьиэ онтон аҕыйаҕа буолуо ону бу көмүүлэргэ даҕаны уонна хэргэлэр көстөөччүлэр Эми холобура наһаа онтон били холобура элбэх ну это элбэх тэһиргэ буолуо да туох үчүһэргэ да көстөөччү туох били хылга араҥаһыгар иҥ көстөөччүлэр ытык хылга араҥаһыгар онно онно иһэргэни аттыгар били оннук турар буолаллар ону били хуллубуту маннык араҥаска бэйэтэр өйүннэрэн биэрэллэр игин Учуонайга билигин ыарахан оҕус аа. Тоҕо диэтэххэ туох бу. Билигин уопсайынан барыларыгар ыарахан диэххэ. Холобура наһаа туох бириэмэ кэллэ, наһаа түргэн бириэмэ кэллэ. Онно биһи туох бириэмэбит наһаа маннык түргэн маатык барар буолан бартын успевайдаабаккын. Онно глобализация эҥин оннук барар буоллаа диэн импиир хайаатар хайаатар даҕаны. Ону туох үксэ туох Первые источники Вильям Федоровичка хайатаҕа диэн Вильям Федорович билэнник кырдьаҕас оҕонньоттору маннык билэр оннук былыргы үһүйээннэри былыргы туохтары ритуаллары билэр оннук оҕонньоттору тутан хааллаҕа диэдэрби оннук барытын урунан хааска түһэттээн ол видеозаписка аудиозаписка устан онтон билиҥҥи учуонайдарга быдан ыарахан соҕус дии саныыбын тоҕо диэтэххэ туох Уже кырдьаҕас оҕонньотторбут барыта туохтар Хэбэскэй көлүөнэ вот Хэбэскэй көлүөнэ туохтара онно били импиир импиир оннук хас бириэмэ баран баран истэҕин аайы били онно былыргы итэҕэлбит туга оннук хүтэн киирэн барар буоллаҕа дии импиир ону наһаа оннук кыччыгый маннык информациялар хаалан хаалаллар уонна оттон баһаардарбыт конечно же Вот барытын сиэн кээһэллэр аны туохтара. Ону археологтарга даҕаны, этнографтарга даҕаны наһаа туохтаах ити. Наһаа элбэх проблеманы үөскэтэр. Холобура маннык үчүгэй баар манна могильные сооружениялары Үөрэтиэххэ барбытын тиийэҕин, барыта от сиэн кээспитиҥ буолар холобура. Онтон Эргэлэри хайыахха баардаххына эргэлэргин эмиэ от син кээспит буолар холобуран. Онно онтон били туох тон ойуурбут иһин дэлби үүнэ олорор дэлби. Онно туох ойуурга эми оннук мээнэ кыайан булбаккын буоллаҕа таах көстөн күүлэйдиир Химпи бүтүннүү үөрэтиллибэтэх буоллаҕа. Аны тон хаамай бу холобура үөрэтиллибит улуустар холобу хентрандар хентраны улуустар ону Бүлүү бөлөх буоллаҕа дии. Там Бүлүү бөлөх тухтара. Или икки район буоллаҕа. Ону хоту игин мээнэ экспедиция барбат холуура. То наһаа сыаналах. Барыта билиҥҥи туох барыта хаччыга кэлэн иҥнэр. Холуура вот наһаа хоту экспедиция барага наһаа сыаналах. Ол сыана уонна блин туох блин туох диэххэ сөбүй Үксэ буолбутух билэн үксэ хаччы өттүнэн аны хайыылар. Хыана өттүгэр хоту холуур хоту наһаа үчүгэй материаллар бааллар. Холуура да вот ону онно тиийиэххин наада. Ол биир республикабыт олох олох наһаа улахан да вот холуура. Ону ол иһин туох чинчийэргэ оннук бэйэтэ оннук эмиэ ыараханнардаах. Бэйэтэ уустуктардаах. Ону учуонайдарбыттаан туохтар бу, аҕыйахтар бу, ол элбэх буолтахтар бу. Уонна ол биир сыл, ол биир улууска бараннар тугу эрэ үөрэтэллэр, биир сыл биир улууска бараннар тугу эрэ үөрэтэллэр диэбит курдук. Уонна бу, бу сезоммут кыччыгый уонна. Хайыммыт кылгаһа эбит бу уонна. Ону туох баар чинчийии барыта хайым барар бу. Бу курдук сэргэ орто дойдуга аттаах киһи атын баайар эрэ буолбатах, ону таһынан итэҕэлгэ, сиэргэ, тумҥа, харысхалга, харабылга туттуллар дириҥ оҥоһуга буолар.